teman-teman. Video kali ini kita membuat slime. Kalau mau tahu caranya gimana, langsung aja yuk. Let's get started. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah lem dan slime egg. Oke, alat-alatnya ada Wadah atau mangkuk dan alat pengaduk atau sendok, dan yang paling penting adalah peralatan makanan. Iya, langsung aja yuk. Let's Get started. Pertama-tama kita masukkan clear glue. Aku kan berdua jadi setengah-setengah ya. Belum dikit lagi kayak waktu kemarin. Oh, stop. Udah. Udah kan? Nih, gue tambahin sirup. Wow. Jatuh. Kita mix ini. Di dalam. Oke, oh ya guys, aku hampir lupa, kita habis ke mall Lulu. Orang lagi makan mie, yang lain pada mau kan? Maaf kalau misalnya berisik. Ya, Maaf guys kalau misalnya berisik. Udah, next kita tambahin warna makanan. Kita pakai merah rose. Tapi kita mau pink ya. Mau apa? Lalu kita tambahin hati-hati pelan-pelan. Wangi raspberry strawberry. Ini tuh warnanya manjur banget, cuma satu tetes saja langsung warna pink tua lah. Tuh. Oke. Ya, aku kena. Aku juga kena. Oh no. Tutupnya agak susah. Dan sampai itu ada bubble-nya. Papan ntar juga di itu. Dulu ya. Aku jadi kayak gini. Merah darah. Aku bilang, aku jadi kayak gini. Sama merah darah juga. Itu jadi merah darah ya. Lalu kita masukkan slime egg. Oke, di sini aku ada kayak sendok cara plastik. Pakai setengah dulu. Setengah ya. Cur. Setengah aja, masuk banyak. Wow, langsung gumpal. Ini langsung gumpal kayak ipel. Ini belum. Aku juga belum. Yuk tambahin lagi. Setengah tutup botol, setengah tutup lagi. Setengah sendok ya. Wanginya. Ini enak loh. Kayaknya slime-nya nggak terlalu strong. Aku sengaja, takutnya kalau misalnya slime-nya strong kan dia. Oke, 1 sendok. Kalau udah ketiga pakai 1 sendok. Aduk-aduk sampai menggumpal. Aku sudah menggumpal. Aku juga, udah dari tadi malah. Ada kotoran. Totot. Maaf aku skip dulu ya, takut kelamaan kayak kemarin. Ini tuh udah gimana gitu. Dan aku kurang slime egg. Oh ya guys, tadi aku tuh ketemu Naya. Oh, dia tuh cantik banget ya. Aku ketemu Naya di Lulu.
Kayaknya Itu tuh sih dia lagi temannya Naya, tapi waktu itu kita syuting sama Naya itu udah 1 tahunan. 1 tahunan lah. Syutingnya itu di MNCTV ya. Ini aku lagi main di teman sekolahan kita. Dan dia kasih kan aku kasih main. Jadi ini lagi main, tapi dia itu gak ikut bikin slime. Kayaknya rumah Naya sama rumah kita hampir deket. Ya, tapi- Nggak jauh-jauh amat. Tapi beda gang. Tadi pas banget ketemu Naya pas di dulu. Sampai selesai lagi setengah tutup. Setengah. Dan tadi tuh aku perlu beli squishy. Dan kita ditraktir makan sama si Naya. Karena kita sudah beli mana tadi? Nih dia. Yo. Kita beli berapa tadi? Kardus ya buat keluarga. Tapi terus aku nggak boleh keluarin sama ibuku buat nanti. Yo mama, jangan bingung santai aja. Sik. Itu kalau misalnya pakai pewarna itu tuh warnanya harus 1 tetes kurang dari 1 tetes biar gak merah. Nah jadi tadi aku 1 tetes sudah merah. Merah tua lagi. Ini emang pewarnanya manjur banget ini. Aku berdarah. Alah. kalian juga bisa main di rumah kita. Itu adik kakak. Aku kakak dia adik. Biasanya kan aku kasih. Dan kalian juga harus ikutin vlog-vlog kita. Kita tuh rumahnya tuh samping-sampingan sama Naya. Dan kalian juga jangan lupa like dulu video ini ya. Karena kita butuh banget like kalian. Supaya kalian tuh juga bisa ikutan giveaway aku, Bella, dan Naya. Yeay. Tapi ini aku jadi nggak main sama Naya. Tadinya pengen studio tuh ke toko dia ya. Tapi aku Tadi pagi Naya berangkat mau ke toko, dia tuh ngajak kita. iya, tapi teman-teman aku ngajakin main, ya udah. Gak jadi deh, soalnya gak enak, soalnya yang diajak kata Naya diajak cuma aku sama Lintang doang. Nah temen aku tuh 1 orang cewek juga ngajakin ke Lulu, tapi ya nggak enak, ya udah kata Naya lain waktu aja, ya udah. Ternyata ketemu di sono mana ya. Makin cantik aja dia. Soalnya kan dia dikasih make up dan dia perform ya di panggung. Perform maksudnya. Tapi kan tadi kita ketemu Naya, nah terus kita suruh maju ke panggungnya ya. Ya, terus kita menang squishy dan 2 orang 1 squishy. Tapi kalian mau lihat gak? Ini dia. Terima kasih banget ya Nay. Wow, it's so cute. Nah ini tuh ada packagingnya, tapi packagingnya aku di dalam. Nah kalian juga jangan lupa main ke kita di mana? Kafe Buaran. Nah, kan sama rumah Naya. Mas, ya. Mana? Deket Naya, pokoknya deket Naya, yang samping Naya gitu, yang tingkat 2 aja. Untuk sahabat Naya, kalian juga boleh ikut ya. Oh ya guys, aku tuh jual slime tapi aku nggak di all shop. Kalian bisa datang aja ke rumahku. Kalau kalian mau beli slime aku, kalian bisa cek DM aku. Ntar bakal aku kasih alamatnya, ya. Nah ini udah jadi, hasilnya bagus.
Oh iya, by the way ini juga resep dari Naya loh. Jadi deh, yeay, makasih Naya. Bagus kan? Ini namanya puding strawberry. Slime. Guys, sampai segitu aja tutorial kita. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Bye. Subscribe.